Pensé que Bilbao era mi salvación. Un laberinto de acero y niebla donde podría amar sin cadenas. Hasta que esa vecina decidió que mi beso con Miguel era una afrenta a su Dios invisible. Sus miradas eran dagas. Pero lo peor fue cuando susurró en el portal: eres una vergüenza para este barrio. José. Un pecado que corrompe a los niños. Y en ese instante, el mundo se inclinó. Porque el odio ajeno siempre empieza como un susurro. Pero termina devorándote vivo. Me llamo José. Tengo 32 años. Y llevo 5 en esta ciudad que huele a mar y a pinchos fritos. Llegué de un pueblo en Castilla donde ser gay era como llevar una marca al rojo en la frente, invisible para algunos, pero ardiente para todos. Aquí, en el casco viejo, encontré a Miguel. Un vasco de pura cepa con ojos como el Nervión en tormenta y manos que construyen barcos en los astilleros. Nos conocimos en una fiesta de la Salve, bailando bajo luces parpadeantes. Y desde entonces, nuestro apartamento en la calle de la Estafeta es un refugio de risas ahogadas y besos robados al amanecer. Pero la vecina, María, dueña del piso de abajo, lo convirtió en una jaula. María es de esas mujeres que parecen talladas en granito bilbaíno, 50 y tantos. Viuda desde que su marido se ahogó en un temporal pescando bonito. Con un rosario siempre entre los dedos y una lengua que corta como el chacol agrio. Vive sola con su gato negro, al que llama Santo. Y pasa las tardes tejiendo mantas en su balcón, vigilando el ir y venir del barrio como si fuera su feudo. Al principio, era cordial, un buenas tardes seco cuando nos cruzábamos en las escaleras. Un plato de migas que dejó en nuestra puerta una vez, con una nota que decía: para que comáis como Dios manda. Pero todo cambió el día que nos pilló besándonos en el portal, regresando de una cena en el Guggenheim. Era un viernes de junio. El sol se hundía tras las torres de Zubizuri y el aire olía a sal y a cerveza derramada. Miguel me había levantado en brazos, riendo. Y yo le mordí el cuello como un lobo juguetón. La puerta se abrió de golpe. Y allí estaba ella, con la compra en los brazos, bolsas de plástico crujiendo como huesos rotos. Sus ojos se clavaron en nosotros. Y el silencio fue peor que cualquier grito. «Virgen Santa», masculló, soltando una manzana que rodó hasta mis pies. No dijo más esa noche. Pero al día siguiente empezó el goteo, notas bajo la puerta. Arrepiéntete antes de que sea tarde. Garabateadas con letra temblorosa. Pensé que era un arrebato, que el Bilbao tolerante la calmaría. Me equivoqué. Miguel lo tomó a broma al principio. Es una vieja loca. José, déjala con su gato y sus rezos. Él es así, pragmático. Con esa calma vasca que viene de siglos mirando al Cantábrico enfurecido. Trabaja turnos largos en los muelles. Llega oliendo a metal y a mar. Y me envuelve en sus brazos como si el mundo fuera solo nuestro. Pero yo, con mi pasado de pueblo, sentía cada nota como un eco de las palizas que mi padre fingía no ver cuando los mozos del bar me acorralaban. No es nada, me repetía en el espejo del baño, mientras el vapor empañaba mi reflejo. Pero el nudo en el estómago crecía. Y las noches se llenaban de sueños donde María entraba en casa con un crucifijo en llamas. El barrio. Ese casco viejo de fachadas desconchadas y tabernas eternas. Se convirtió en un escenario de sombras. Salíamos a pasear por la ribera, mano a mano. Pero ahora sentía sus ojos en la nuca, desde la ventana de la panadería.
Desde el banco de la riaga donde las viejas chismorrean. Una vez. En el mercado de la Ribera. La oí hablando con la frutera, esos dos. ¡Qué ejemplo para los niños! Bilbao no era así antes. ¿La frutera? Una mujer robusta con delantal manchado. Se limitó a encogerse de hombros y venderme los tomates más maduros. Pero el veneno se filtraba. Miguel notaba mi tensión. Cómo apretaba su mano hasta que dolía. Háblale. José. Dila que pare. Pero yo callaba. Porque en mi cabeza. Confrontar era invitar al incendio. Las semanas se volvieron un ritual de contención. Mañanas en que fingía leer el periódico en el balcón. Pero en realidad vigilaba si ella salía a tender la ropa. Tardes en que Miguel cocinaba potajes vascos. Y yo reía forzado. Saboreando el pil pil de bacalao mientras mi mente repetía sus palabras, pecado que corrompe. Una noche. Después de hacer el amor con la ventana abierta al rumor del tranvía. Oí golpes en el techo. No era el vecino de arriba. Era ella. Desde abajo. Aporreando el techo con su bastón. Basta de escándalo inmoral. Gritó. Y su voz subió como humo por las rejillas de ventilación. Miguel se levantó desnudo. Furioso. Pero yo lo detuve. Déjala. Se cansará. Pero en mi pecho. El silencio se hinchaba como una herida infectada. Y entonces. El goteo se convirtió en tormenta. Empezó con llamadas anónimas a la comunidad de vecinos, quejas sobre ruidos nocturnos y conductas impropias. En la junta mensual, celebrada en el sótano húmedo del edificio, María se levantó con su chal negro y su voz de sermón: señores, este edificio es un lugar decente. No podemos permitir que dos individuos conviertan el portal en un burdel. Los otros vecinos. Un mix de jubilados y familias jóvenes. Murmuraron incómodos. Don Antonio. El portero. Carraspeó, María. Cada uno en su casa. Pero ella no paró, es contra natura. Mi difunto marido se revolvería en la tumba. Me quedé sentado. Las uñas clavadas en las palmas. Sintiendo la mirada de todos como alfileres. Miguel. A mi lado. Apretó el puño bajo la mesa. Pero yo susurré: no respondas. No les des el gusto. Salimos de allí con el corazón en un puño. Caminando por la Plaza Nueva bajo la llovizna fina que Bilbao regala como un secreto. Esto tiene que parar. José. Dijo Miguel. Parándose bajo un farol que parpadeaba. Si no la enfrentamos. Nos comerá vivos. Le besé. Allí mismo. Con la lluvia empapándonos la ropa. Porque en ese beso había toda mi rabia contenida. Todo el amor que ella intentaba manchar. Pero al volver a casa. Encontré otra nota: si no os vais. Contaré todo a vuestras familias. Sé dónde vivís. Y por primera vez. El miedo se volvió pánico puro. Llamé a mi hermana en Madrid. Fingiendo que era una charla casual. Pero mi voz temblaba. ¿Todo bien por aquí? Mentí. Mientras lágrimas calientes rodaban por mi cara. Las noches se volvieron insomnes. Me despertaba con el corazón galopando. Imaginando a María subiendo las escaleras con un cuchillo bendecido. Miguel intentaba consolarme. Envolviéndome en sus brazos tatuados de barcos y olas.
Pero hasta su calor parecía lejano. Empecé a evitar el portal. Saliendo por la puerta trasera del edificio. Esa que da a un callejón lleno de cubos de basura y gatos callejeros. El trabajo en la librería de la calle Ercilla se volvió un escape, ordenando tomos de Sabino Arana y novelas de Unamuno. Perdía horas en páginas que hablaban de identidades rotas. Pero incluso allí. Un cliente habitual. Un viejo que compraba poesía vasca. Me miró un día y dijo, oí algo sobre tu vecina. Cuidado. Chico. Aquí la tradición pesa como plomo. El dolo se acumulaba como la niebla en el Nervión, capas y capas de silencio que me asfixiaban. No era solo María, era el barrio entero que fingía no ver. Las sonrisas forzadas en el bar de la esquina. El cura de la iglesia de San Antón que me saludaba con tibieza repentina. Me sentía como un intruso en mi propia vida. Un fantasma en la ciudad que me había prometido libertad. Miguel lo veía todo, mis hombros hundidos. Mis risas que morían en la garganta. Una noche. Mientras cenábamos merluza a la bilbaína. Dejó el tenedor y me tomó la mano. José. Esto nos está matando. Mañana hablo con ella. Sacudí la cabeza. El nudo en la garganta impidiéndome hablar. No. Si lo haces. Será peor. Déjame manejarlo. Pero en realidad. No sabía cómo. Solo sabía que cada día. El peso de su odio me hundía un poco más en el barro de mi propia vergüenza. Y así. En esa quietud tensa. El Vic ACH se cocía a fuego lento. María escalaba, empezó a dejar basura frente a nuestra puerta. Pañales sucios envueltos en periódicos con titulares sobre decadencia moral. Una vez. Encontré mi bicicleta pinchada en el sótano. Con una nota, ruedas para pecadores. Llamé a la policía. Pero el agente. Un tipo con acento guipuzcoano. Se limitó a anotar, vecinos. Ya sabes cómo son. Habla con ella primero. Hablé. Sí, una tarde la esperé en el portal. Con el corazón latiendo como un tambor de fiesta. María. Por favor. Esto tiene que parar. Somos vecinos. No enemigos. Ella me miró con ojos de hielo. El rosario chasqueando entre sus dedos. No es odio. José. Es caridad. Dios me envía a salvarte. Y cerró la puerta. Dejando el eco de su risa seca. Me rompí un poco esa noche. Lloré en el baño. El agua del grifo ahogando mis sollozos. Mientras Miguel dormía ajeno en la cama. ¿Por qué yo? ¿Por qué mi amor? Que era puro como el chacoli fresco. ¿Tenía que justificarse ante su cruz oxidada? Al día siguiente. Evité su mirada en las escaleras. Pero el daño estaba hecho, el silencio entre nosotros se había infectado. Miguel empezó a llegar más tarde. Con excusas de horas extras en el astillero. Y yo me perdía en paseos solitarios por el monte Archanda. Mirando la ciudad desde arriba como si pudiera escapar volando. Bilbao se veía hermosa desde allí. Un mosaico de ríos y puentes. Pero yo me sentía atrapado en su red. El punto de quiebre llegó un domingo de misa. Cuando el karma empezó a tejer su hilo invisible. María. Siempre devota. Salía de la catedral con su misal bajo el brazo. Pero tropezó en el umbral de casa. Cayendo de rodillas en el portal. Yo estaba bajando las escaleras. Con una bolsa de la compra.
Y la vi, el rosario rodando por el suelo. Su falda rasgada. Un gemido escapando de sus labios. Por un segundo. El rencor me paralizó. Podía pasar de largo. Dejar que su caridad la levantara sola. Pero algo en mí. Ese hilo de humanidad que ella intentaba cortar. Me impulsó. Me arrodillé. La ayudé a incorporarse. Recogí su rosario y se lo puse en la mano temblorosa. Cuidado. María. Murmuré. Y sus ojos se encontraron con los míos, no gratitud, sino un destello de sorpresa. Como si viera un demonio con alas. No dijo gracias. Solo se enderezó y subió las escaleras cojeando. Pero esa caída fue la primera grieta en su armadura. Esa noche, Miguel y yo cenamos en silencio. El aire cargado de palabras no dichas. ¿La viste caer hoy?, dijo él finalmente, sirviéndose vino. Asentí. Y las lágrimas vinieron sin aviso. La ayudé. Miguel. Y me odio por ello. Él me abrazó entonces. Fuerte. Como si pudiera soldar mis fracturas con su calor. No te odies. Amor. Eso es lo que ella quiere. Durmiente en sus brazos. Soñé con Karma, una figura encapuchada en las sombras del casco viejo. Tejiendo hilos de luz y oscuridad. Los días siguientes fueron un respiro engañoso. Como la calma antes de un frente atlántico. María no dejó más notas. Pero sus miradas en el portal se volvieron evasivas. Como si mi gesto de piedad la hubiera desarmado temporalmente. Caminaba con un bastón ahora. Cojeando levemente. Y el gato santo maullaba más fuerte desde su ventana. Como un eco de su soledad. Yo. Por mi parte. Intentaba reconstruirme, volví a las rutinas. Preparando desayunos de café con leche y pan con tomate para Miguel antes de que se fuera al trabajo. Besándolo en la puerta con una pasión renovada. Como si cada roce pudiera borrar las cicatrices. Pero el Vic ACH no se disipa tan fácil, se metamorfosea. Una mañana. Mientras ordenaba estanterías en la librería. Entró un cliente habitual, Elena. Una periodista freelance que cubría temas de derechos LGTB para un diario local. Alta. Con pelo corto teñido de rojo y un piercing en la nariz. Siempre olía a tinta y a rebeldía. José. ¿Has oído lo de la manifestación en Donostia? Deberías venir. Es por la ley trans. Sonreí. Pero mi mente divagó a María. Ojalá pudiera. Elena. Pero aquí tengo mis propias batallas. Ella arqueó una ceja. Y antes de que pudiera contenerme. Le conté todo, las notas. Las quejas. La caída. Sus ojos se endurecieron. Eso es acoso. José. Denúncialo. O déjame escribir sobre ello. Anónimamente. Si quieres. Dudé. Escribir significaba exponer. Romper el velo de silencio que Bilbao teje alrededor de sus heridas. Pero esa noche. Contándoselo a Miguel sobre una cena de cocochas en salsa verde. Vi en sus ojos un fuego que no había visto antes. Hazlo. Dijo. Limpiándose la boca con la servilleta. Si no luchamos. ¿Quién lo hará por nosotros? Al día siguiente. Llamé a Elena. Anónimo. Pero incluye el barrio.
Que sepan qué pasa en el casco viejo. Ella accedió. Y una semana después. El artículo salió, Sombras homófobas en el corazón de Bilbao, el testimonio de un vecino acosado. No mencionaba nombres. Pero describía el portal. El rosario. El bastón. El impacto fue sutil al principio, un vecino me dio una palmada en la espalda en el bar. Ánimo. Chaval. Otro. La frutera del mercado. Me regaló una cesta de manzanas para endulzar. María lo leyó. Por supuesto. La vi esa tarde. En su balcón. El periódico abierto en las manos temblorosas. El rostro pálido como la luna sobre el bocho. No dijo nada cuando nos cruzamos. Pero su silencio era ahora un muro. No un veneno. Pensé que era el fin. Que el karma había susurrado lo suficiente. Me equivoqué de nuevo. El verdadero turning point llegó un viernes por la noche. Cuando el secreto que guardaba como un tumor estalló. Miguel había prometido una cena romántica, velas en la mesa. Vino de La Rioja. Y después. Un paseo por la ría iluminada. Llegó tarde. Oliendo a mar y a algo más, perfume barato. Floral. Que no era mío. Lo siento. Amor. Un imprevisto en el astillero. Sonreí. Pero el nudo volvió. Cenamos. Reímos sobre anécdotas del día y yo contando cómo un turista había confundido a Unamuno con un futbolista. Pero sus ojos evadían los míos. Después. En la cama. Sus manos eran urgentes. Casi desesperadas. Y cuando se durmió. Saqué su teléfono del bolsillo del pantalón. Roto por la culpa. Allí estaba, mensajes de cariño de un número desconocido. Fotos borrosas de un motel en las afueras. Promesas de solo esta vez. Para olvidar el estrés. El nombre, Ana. Una compañera del astillero. Heterosexual. Casada. Con hijos. Mi mundo se fracturó en ese instante. Lágrimas calientes cayeron sobre la pantalla. Y un sollozo me traicionó. Miguel se despertó. Parpadeando. ¿José? ¿Qué pasa? Le mostré el teléfono. Y su rostro pasó de confusión a pánico. No es lo que piensas. Ella me buscó. Yo. Estaba furioso por lo de María. Por verte sufrir. Fue un error. Un puto error. El dolor fue como un mazazo, no solo la traición. Sino como encajaba en todo. ¿Era yo el problema? ¿Mi debilidad ante el odio de María lo había empujado a brazos ajenos? Grité. Por primera vez en meses, sal de aquí. Vete con tu error. Él suplicó. De rodillas en el suelo de madera crujiente. Pero yo ya estaba roto. El corazón un vidrio astillado. Lo eché. Cerrando la puerta mientras él golpeaba desde fuera. Su voz ahogada en llanto. Me derrumbé contra la pared. El apartamento vacío resonando con mi soledad. Afuera. La lluvia de Bilbao azotaba las ventanas. Y por primera vez. Deseé que me llevara consigo. Esa noche no dormí. Caminé por el casco viejo como un sonámbulo. Las luces de los bares parpadeando como ojos acusadores. Pasé por el portal de María. Y allí estaba ella. Fumando un cigarro en secreto, su vicio oculto. El bastón apoyado en la pared.
Me vio. Y por un segundo. Nuestros dolores se cruzaron, dos almas magulladas en la misma jaula. Lo siento. Murmuró. Tan bajo que casi se pierde en el viento. ¿Por qué? Pregunté. La voz ronca. Por todo. Mi marido. Me dejó sola. Y el odio fue mi escudo. Lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas. No la perdoné. No del todo. Pero en ese momento. El turning point se selló, el secreto de Miguel había roto mi silencio. Y el de ella empezaba a filtrarse. Al amanecer. Volví a casa. ¿Exhausto? El cuerpo pesado como plomo. El teléfono vibraba con mensajes de Miguel: perdóname. Te amo. Los borré todos. Y en su lugar. Llamé a Elena. Cambia el artículo. Incluye mi nombre. José. El acosado. Que el mundo sepa. Ella protestó. Pero accedió. Mientras colgaba. Oí golpes abajo, María. Gritando al portero sobre una fuga de agua. Karma. Pensé. Tejiendo más hilos. Los días se volvieron un torbellino de emociones crudas. Miguel no se fue del todo, dormía en el sofá del salón. Un exilio dentro de casa. Cocinando desayunos silenciosos y saliendo temprano. Yo lo evitaba. Enterrado en el trabajo. Recomendando libros de amor prohibido a clientes que no sabían mi tormenta interna. El artículo ampliado salió el lunes. Con mi foto, sonrisa tensa en la librería. Fondo de estanterías vascas. José denuncia, homofobia vecinal en Bilbao. El barrio estalló en murmullos. La frutera me abrazó en el mercado: eres valiente. Hijo. Don Antonio dejó una botella de vino en la puerta: por los valientes. Pero María. Oh. María. La grieta se ensanchó. Entró en la librería esa tarde. Bastón en mano. El rostro demacrado. José. Necesito hablar. La llevé a un rincón. Entre tomos de poesía de Blas de Otero. El artículo. Es por mí. ¿Verdad? Asentí. El corazón latiendo fuerte. Ella suspiró. Sentándose con esfuerzo. Mi hijo vive en Madrid. Es como tú. Gay. Se lo conté todo. Y me dijo que soy un monstruo. Lágrimas caían. Y por primera vez vi a la mujer. No al verdugo. Lo echo de casa hace 10 años. Por vergüenza. ¿Y ahora? Veo que te hice lo mismo. El shock me dejó mudo. ¿Karma? No. Espejo, su odio era el suyo propio. Proyectado. No la consolé. Arregla lo tuyo. María. Y déjame en paz. Salió cojeando. Pero algo cambió. Esa noche. Miguel y yo hablamos por primera vez, sentados en la cocina. Tazas de café frío entre nosotros. Fui un idiota. Confesó. El estrés. Tu dolor. Me rompió. Pero te amo. José. Solo a ti. Lloramos juntos.
No por perdón inmediato, sino por el peso compartido. No era el fin, era el comienzo de una reconstrucción frágil. Mientras, el barrio respondía. Una petición en la comunidad, apoyo a José contra la homofobia. Firmaron todos menos ella. Y en las sombras, oí que su hijo venía de visita. Hilos tejiéndose. Karma susurrando. La visita del hijo de María fue el catalizador que nadie vio venir. Un vendaval quieto que barrió los restos de nuestro frágil equilibrio. Se llamaba Javier. Un tipo de 40. Con el mismo mentón anguloso que ella. Pero ojos suaves. Cansados. Como si hubiera cargado el peso de 2 vidas. Llegó un martes por la mañana. Maleta en mano. Y el barrio entero lo notó, el portal se llenó de curiosos disimulando tras periódicos. Yo lo vi desde la ventana. Bajando las escaleras con Miguel a cuestas para el trabajo. Javier saludó al portero con un abrazo. Voz grave con acento madrileño suavizado por años de exilio. María lo esperaba en la puerta. Bastón temblando. Y por un segundo, vi en su abrazo no alivio, sino terror. Esa noche, el eco de voces subió desde abajo, discusiones ahogadas. Portazos suaves. Un llanto que cortaba el aire como vidrio. Miguel. Durmiendo en el sofá aún. Se incorporó. ¿Crees que es por el artículo? Asentí. El insomnio royéndome las entrañas. Su hijo es gay. Miguel. Como yo. Como nosotros. Él se pasó la mano por el pelo revuelto. Joder. Karma en esteroides. Reímos. Una risa amarga que rompió el hielo entre nosotros un poco más. Al día siguiente, Javier vino a mi puerta. Alto. Con chaqueta de cuero gastada y una bufanda a rayas. Olía a metro y a café de máquina. José. ¿Verdad? Mi madre me habló de ti. Lo invité a pasar. El apartamento aún desordenado por la tormenta reciente, platos sin fregar. Una botella de vino a medio beber. Se sentó en el sofá donde Miguel dormía noches atrás. Ahora solo un mueble inocente. Lo siento por todo. Empezó. Voz ronca. Ella está destrozada. Me contó lo del acoso. El artículo. ¿Y lo que hizo? Hablamos horas, su huida de Bilbao a los 20. Un novio en Barcelona que lo dejó por presión familiar. Trabajos precarios en Madrid para no volver. La odio y la quiero. José. Es un nudo que no deshago. Le conté mi parte, el pueblo. Las palizas. Miguel y su error. Somos espejos rotos. Dijo él. Y en sus ojos vi el reflejo de mi propio abismo. María no apareció por días. El barrio bullía, chismes en la Plaza Nueva. Un grupo de jóvenes pintando un mural en la pared del edificio Amor sin fronteras en euskera y castellano. Don Antonio me guiñó un ojo al subir las escaleras, bien hecho. Chico. Pero el verdadero drama se cocía abajo. Oí fragmentos, Javier gritando me echaste por ser yo. Ella sollozando era por tu bien. Una noche. El gato santo arañó la puerta de ellos. Maullando como alma en pena. Y al amanecer. Javier llamó a mi puerta de nuevo. Ojeras profundas. Se desmayó anoche. La llevé al hospital.
Insuficiencia cardíaca. Dice. El estrés. ¿Todo esto? El shock me dejó helado. ¿Mi denuncia la había matado? No. Pero había acelerado el reloj. Fui al Hospital Cruces esa tarde. Miguel a mi lado. Su mano en la mía como ancla. Javier esperaba en el pasillo, fumando un cigarro electrónico pese a las señales. Está estable. Quiere verte. Dudé. El rencor y la piedad guerreando en mi pecho. La habitación era un cubo blanco. Olor a desinfectante y flores marchitas. María yacía allí. Tubos en la nariz. Piel traslúcida como papel de arroz. Sus ojos se abrieron. Y por primera vez. No había veneno. José. Gracias por ayudarme aquella vez. Y lo siento. Todo. No fue un perdón cinematográfico. Le tomé la mano. Fría como el mármol de las tumbas en el cementerio de Armentia. Arregla lo de Javier. María. Antes de que sea tarde para ti también. Ella asintió. Lágrimas surcando surcos en sus arrugas. Salí de allí con Miguel. El pasillo un túnel de luces fluorescentes que me mareaban. En el coche. Él me besó el dorso de la mano. Eres más fuerte de lo que crees. Pero en mi interior. El dolor se revolvía, ¿era justicia o solo más sufrimiento? La recuperación de María fue lenta. Un goteo de visitas y reconciliaciones a medias. Javier se quedó un mes. Cocinando para ella arroz con leche. Su plato favorito. Y lentamente. El odio se diluyó en confesiones. Una tarde. Me invitaron abajo, en la salita oscura. Fotos amarillentas de un Javier niño en la playa de Sopelana. Era feliz entonces. Dijo ella. Voz frágil. Perdí eso por miedo. Hablamos de Bilbao. De cómo la ciudad cambia pero las almas tardan. Miguel. Sentado a mi lado. Añadió, el amor no corrompe. María. ¿Sana? Ella miró sus manos entrelazadas. Y algo en su rostro se ablandó. Pero mi propia herida con Miguel supuraba aún. Sus lo siento eran diarios. Flores en la mesa. Noches en que me despertaba con su boca en mi cuello. Susurrando promesas. Una vez. Después de hacer el amor lento. Tenteti. ¿Cómo reconquistar terreno? Le pregunté, ¿por qué Ana? Él suspiró. El techo manchado por filtraciones como testigo. ¿Miedo? Ver cómo te rompía el odio de ella. Y no poder protegerte. Pensé que una noche fugaz me haría hombre. ¿Idiot? Lo perdoné esa noche. No con palabras. Sino con mi cuerpo envolviéndolo. Pero el eco de traición quedó. Un susurro que a veces me despertaba a las 3. El barrio. Meanwhile. Se volvía cómplice. Elena escribió un seguimiento, de la sombra a la luz, un barrio se une contra la homofobia. Firmas para una charla en el centro cívico. Donde hablé de voz temblorosa al principio de mi historia. La sala llena, vecinos. Activistas. Incluso el cura de San Antón. Que aplaudió al final. María no vino. Pero Javier sí. Y me abrazó después, gracias por no rendirte. Esa noche.
Celebramos con Miguel en el bar Irrinci. Pinchos y chacoli fluyendo. Risas que sanaban grietas. Pero en el fondo, sabía que el clímax se acercaba. No con fanfarrias, sino con una quietud devastadora. Llegó un sábado de otoño. Hojas doradas cubriendo las aceras del casco. Javier iba a volver a Madrid. Y María organizó una cena, para cerrar heridas. Dijo por teléfono. Voz aún débil. Fuimos. Nerviosos. Con una botella de vino ecológico. La mesa era sencilla, ensalada rusa. Changurro relleno. Su mano temblorosa sirviendo. Hablamos de trivialidades, el tiempo. El nuevo Guggenheim Expansion. Pero el aire cargado. Entonces, Javier tomó la palabra, madre. Antes de irme. Necesito que lo digas. Que aceptes quién soy. Silencio. Ella miró su plato. El rosario en la muñeca chasqueando. Lo intento. Hijo. Pero duele. Todo duele. Y ahí. El clímax, no gritos. No rupturas. Solo lágrimas. María extendió la mano sobre la mesa. Tocando la de Javier. ¿Te quiero? Como eres. 3 palabras. Simples. Pero que rompieron el dique. Él sollozó. Y nosotros con él. Miguel apretando mi rodilla bajo la mesa. Yo miré a María. Y en sus ojos vino redención total. Sino el comienzo, el pago de años de odio en forma de vulnerabilidad cruda. Salimos esa noche bajo estrellas raras en Bilbao. El aire fresco lavando el salitre emocional. Miguel me besó en la esquina, lo logramos. Pero el verdadero pago vendría después. El regreso de Javier a Madrid dejó un vacío que el invierno bilbaíno llenó con su niebla espesa. Un velo que difuminaba contornos y emociones. María se recuperó físicamente, el bastón se volvió accesorio ocasional. Y reapareció en el mercado. Comprando bonito fresco con una sonrisa tentativa. Pero el cambio era frágil. Como el hielo en el Nervión a primeros fríos. Nos cruzábamos en el portal con buenos días, que ya no cortaban. Y una vez. Me dejó un plato de talos en la puerta, para el frío. Con una nota sin veneno. Acepté. Comiéndolos con Miguel. El maíz crujiente un puente precario. Mi relación con él se reconstruía en capas, mañanas de café compartido. Donde hablábamos de todo menos del motel, tardes en el astillero. Yo llevándole termos de sopa caliente. Viendo cómo soldaba placas de acero con precisión quirúrgica. Eres mi ancla. Me dijo una vez. Manos manchadas de grasa envolviéndome la cintura. Pero las noches traían dudas, sueños donde Ana reía en nuestra cama. O donde María volvía con su rosario en llamas. Consulté a un terapeuta en el centro LGTB de Bilbao. Un espacio luminoso en Abando con pósters de arcoíris y sofás mullidos. El perdón no es olvido. José. Dijo la psicóloga. Una mujer vasca con voz como el mar calmado. Es espacio para respirar. Asentí. Pero el espacio aún olía a traición. El karma. Sin embargo, no descansaba. Una mañana de diciembre. El barrio despertó con sirenas, ambulancias en la calle de la Estafeta. Luces azules parpadeando contra la lluvia. Era María. Un vecino llamó, infarto. Leve.
Pero la llevaron al hospital de nuevo. Javier voló desde Madrid esa misma tarde. ¿Y yo? Fue. No por obligación, sino por ese hilo invisible que nos unía ahora. En la sala de espera. Javier me abrazó. Ella pregunta por ti. Subí solo. El pasillo un laberinto de pitidos y olores estériles. María yacía pálida. Oxígeno silbando. Pero sus ojos claros. José. Cuida de Javier cuando vuelva. Y de ti. Tomé su mano. Esta vez cálida. Lo haré. Tú cuídate tú. Salió una semana después. Más delgada. Con receta de pastillas y orden de reposo. Javier se quedó hasta Navidad. Transformando su piso en un nido de cuidados, guisos vascos humeantes. Películas en euskera subtituladas. Conversaciones hasta el alba. Nosotros participábamos, cenas compartidas. Donde el vino soltaba lenguas. Una noche. María confesó, soñé con mi marido anoche. Me dijo que te perdone. José. Que el odio me estaba matando. Lágrimas colectivas. Y Miguel añadió, el amor salva. María. ¿Siempre? Ella asintió. Y por primera vez. Vi paz en su rostro. No armisticio. Pero el precio se cobraba en rincones oscuros. Javier me contó. En un paseo por el Arenal. Bajo faroles que goteaban luz, ella me escribió una carta antes del infarto. Admite todo, como me echó por vergüenza ante las vecinas. Como rezaba por curarme, con curas falsas en conventos. Su voz quebró. Y nos sentamos en un banco húmedo. El río murmurando consuelo. La perdono. José. Pero duele como el demonio. Le abracé. Dos exiliados en nuestra propia ciudad. Y en ese abrazo. El karma se reveló, no venganza. Sino espejo. Obligando a enfrentar las sombras. Navidad llegó envuelta en luces, el olencero desfilando por las calles. Villancicos en euskera retumbando en las tabernas. Celebramos juntos. Los cuatro. En nuestro apartamento, árbol improvisado con luces LED. Turrones de Alicante que María trajo, para endulzar el perdón. Risas genuinas. Miguel contando chistes vascos que nadie entendía. Javier y yo bailando un aurrescu torpe en la salita. Pero bajo la alegría. El pago la tía, María tosiendo en la cocina. Javier revisando billetes de avión. Mi mano en la de Miguel temblando por recuerdos. El año nuevo trajo nieve. Rara en Bilbao. Cubriendo el casco como un sudario puro. Javier se fue. Prometiendo visitas mensuales. Y María volvió a su rutina. Pero transformada, se unió a un grupo de apoyo en la parroquia. No para rezar contra el pecado. Sino para hablar de pérdidas. Me vio en el mercado una mañana. Con mi bolsa de verduras. José. ¿Puedo? ¿Un café? Fuimos al Café Iruña. Ese bastión modernista con mesas de mármol y ecos de Hemingway. Pidió un cortado. Manos firmes ahora. Quiero disculparme bien. Por las notas. Las quejas. El dolor. Era mi miedo hablando. La escuché. El vapor del café empañando mis gafas. ¿Acepto? María. Pero prométeme, vive sin cadenas.
Ella lo prometió. Y en ese momento, el hilo se tensó, una llamada. Su teléfono vibrando sobre la mesa. Contestó. Rostro palideciendo. Javier. ¿Qué? ¿El accidente? Su hijo. En la carretera de vuelta a Madrid. Coche patinando en hielo negro. Hospitalizado. Costillas rotas. Conmoción. El karma no era solo para ella, era un lazo que ataba destinos. Corrimos juntos al aeropuerto. Yo llamando a Miguel para que nos siguiera. En el vuelo yo nunca había volado con ella. Compartimos silencio. Manos entrelazadas por necesidad. No lo pierdas ahora. Susurré. Ella asintió. Lágrimas mudas. Madrid fue un caos de pasillos blancos y máquinas pitando. Javier yacía magullado. Pero vivo. Sonriendo débil al vernos. Mamá. José. Qué ironía. Abrazos. Promesas de recuperación. Y en la cafetería del hospital. María rompió, si te pierdo. No me lo perdono. Él la calmó, no me pierdes. Solo. Ábrete. Volvimos a Bilbao una semana después. Javier en casa de un amigo para rehab. Y el piso de María vacío de nuevo. Pero ella cambió, dejó el rosario en la mesita. Empezó a tejer bufandas arcoíris para una ONG LGTB. Por Javier. Dijo. Entregándome una. Lana suave en colores del orgullo. Mi vida con Miguel florecía en esa grieta, terapia conjunta. Donde desentrañamos la traición como cebolla. Capa a capa. Te elegí a ti. Repetía él. Y yo empezaba a creerlo. Paseos por la ría. Besos bajo el puente de la Naja. Planes de un viaje a San Sebastián. El barrio nos abrazaba ahora, invitaciones a cenas. Un vecino pintando nuestra puerta con un corazón discreto. Pero el clímax residual latía, una carta de Javier. Semanas después. Mamá y yo hablamos toda la noche. Le conté de mi vida. Mi pareja en Madrid. ¿Llora? Pero escucha. Gracias. José. Por el empujón. Y entonces. El verdadero golpe de karma, María. En una junta de vecinos. Se levantó. Quiero disculparme con José. Fui injusta. Todos merecemos amor. Aplausos. Lágrimas mías contenidas. No era el fin del dolor. Pero sí el pago completado, su orgullo roto por humildad ganada. La primavera irrumpió en Bilbao como un suspiro tardío. Deshaciendo la nieve en charcos que reflejaban torres de cristal y fachadas renacentistas. María caminaba sin bastón ahora. Figura erguida en el mercado. Regateando por pimientos rojos con una vitalidad que desmentía sus 70 inviernos. Nos veíamos más, cafés esporádicos en el Iruña. Donde compartía anécdotas de su juventud, bailes en la Gran Vía. Un novio perdido en la guerra civil. La vida es corta para odios largos. Decía. Sorbiendo su cortado. Yo asentía. Pero en mi interior. El perdón era un proceso. No un regalo envuelto. Con Miguel. La curación avanzaba en ritmos irregulares, fines de semana en el monte. Donde escalábamos senderos embarrados hasta vistas del Cantábrico. Sudando toxinas emocionales. Recuerda por qué nos quisimos.
me decía él, deteniéndose para besarme. El viento salado azotando nuestras caras. Recordaba su risa en la salve. Sus manos construyendo no solo barcos, sino un hogar. Pero las sombras persistían. Una noche encontré un mensaje viejo en su teléfono, no más. Ana. Y el pánico regresó como marea alta. Discutimos. Voces bajas para no alertar a María abajo, ¿confías o no? Estoy aprendiendo. Admití. Y esa vulnerabilidad nos unió más. Javier visitaba quincenalmente, trayendo regalos, queso y de azabal. Libros de poesía queer traducida al euskera. Cenábamos en cadena, su piso. El nuestro. Intercalando risas y confesiones. Una vez. Sobre potaje de alubias. María preguntó, ¿cómo supiste? ¿José? ¿Qué eras? Tú. Dudé. Cuchara en suspenso. Un beso robado en el pueblo. A los 16. Y el mundo no se acabó. Ella sonrió. ¿Triste? Yo lo supe con Javier. Y el mundo mío se acabó. ¿Por miedo? Esas charlas tejían lazos, de acosadora a confidente. De vecina a familia extendida. El karma cobraba su última factura en formas sutiles. Para María. Fue la parroquia, el cura. Enterado del escándalo. La invitó a una charla sobre inclusión. Dios ama a todos. Citó. ¿Y ella? Sentada en banco delantero. Lloró en silencio. Salió cambiada. Uniéndose a voluntarios para refugios LGTB. Repartiendo mantas tejidas en noches de vigilia. Redención. Murmuró una tarde. Entregándome otra bufanda. Para mí. Fue el cierre con el pasado, llamé a mi padre en Castilla. Voz ronca por años sin contacto. Papá. Soy gay. Y feliz. Silencio largo. Luego, hijo. Ven a casa algún día. No era abrazo. Pero era puerta entreabierta. Miguel y yo planeamos el futuro, un crucero por el Bósforo en verano. O solo un piso más grande en Deusto. Pero el clímax emocional llegó en junio. Durante la astenagusía. Las calles del casco bullían, fuegos artificiales estallando sobre la ría. Chosnas improvisadas con sidra y corchos volando. María nos invitó a su choco privado. Un sótano con barriles y fotos de Henry Kirolak. Javier había volado para la fiesta. Trayendo a su pareja. Un madrileño risueño llamado Pablo. Bebimos. Bailamos saetas vascas. Y en el éxtasis del momento. María levantó su vaso, por el amor que vence al odio. Por José. Que me salvó sin saberlo. El mundo se detuvo. Lágrimas mías. De todos. Miguel me abrazó fuerte. Su pecho contra el mío latiendo al ritmo de tambores lejanos. No fue NAO, fue un quiebre interno. Donde el dolor se transmutó en gratitud. Bailamos esa noche bajo confeti y luces. Cuerpos entrelazados en un círculo improbable, acosador y acosado. Traidor y traicionado. Hijo y madre. El karma. ¿Satisfecho? Se retiró a las sombras. Pero la curación no es lineal. Días después. Solo en la librería. Un cliente homófobo refunfuñó sobre libros degenerados. Y el viejo pánico asomó.
Llamé a Miguel. Voz temblando, ven. Llegó en 10 minutos. Oliendo a astillero. Y me besó entre estanterías, estoy aquí. Esa noche. Hicimos el amor con urgencia redescubierta. Cuerpos recordando porqués olvidados. Al amanecer. Con el sol filtrándose por persianas. Susurró, casémonos. En Bilbao. Con el río de testigo. Lágrimas de alegría. Y un sí que selló heridas. María oyó la noticia en café matutino. ¡Qué alegría! Invitaré a Javier. Planeamos, ceremonia civil en el ayuntamiento. Fiesta en la ría con pinchos y versos. El barrio entero se movió, don Antonio ofreciendo su jardín. La frutera cestas de frutas. Elena cubrió la historia, de acoso a alianza, una boda que une Bilbao. Pero en privado. María confesó miedos, a veces. El viejo odio susurra. Siléncialo con amor. Respondí. Y ella rió. Primera vez genuina. El verano trajo calor inusual. Asfalto ondulando como espejismo. Paseábamos por la playa de Plencia. Miguel y yo descalzos en arena. Hablando de hijos para adopción. Quizás. Sueños que el odio casi ahoga. María se unió una vez. Con sombrero de paja. Chapoteando en olas como niña. Vida nueva. Dijo. ¿Y en sus ojos? Paz ganada a pulso. Javier y Pablo confirmaron asistencia. ¿Y en una videollamada? Brindamos virtuales. Eres el catalizador. José. Dijo Javier. Sin tu coraje. Mi madre seguiría ciega. Colgué con corazón pleno. Pero el karma recordaba, una carta anónima llegó días después. Veneno residual de algún rincón oscuro del barrio. La quemé en el fregadero. Humo subiendo como exorcismo. Miguel vio, juntos. Amor. Siempre. El otoño regresó con su paleta ocre. Hojas crujiendo bajo botas en el casco viejo. Un tapiz que amortiguaba pasos y memorias. La boda se acercaba, invitaciones enviadas. Trajes probados en sastrerías de la Gran Vía. Donde el espejo reflejaba no solo cuerpos, sino almas soldadas. Miguel. Nervioso por primera vez. Practicaba votos en el baño, te elijo cada día. En tormentas y calma. Yo reía. Pero mi pecho se hinchaba de emoción pura. Esa que el dolor forja como acero. María se involucró, tejió servilletas con hilos arcoíris. Insistió en cocinar el menú chipirones en su tinta. Mi plato favorito. Javier llegó temprano. Pablo a cuestas. Y el piso de abajo se volvió cuartel general, risas altas. Corchos de sidra estallando. Anécdotas de infancia compartidas. Una noche. Solos en la cocina. María me tomó las manos, José. Si no hubiera resistido. Estaría perdida. Eres familia ahora. Lágrimas mutuas. Y un abrazo que borró últimos resabios. El día llegó gris. Típico bilbaíno. Pero el corazón del ayuntamiento brillaba, arcos de flores. El Nervión murmurando bendiciones. Vestido de lino azul. Miguel al altar civil con ojos húmedos. Familia lejana de Castilla en bancos, mi padre. Tieso pero presente. Asintiendo. Votos simples, en la salud y el odio. Te amo.
Anillos de plata grabados con olas. Beso que selló promesas bajo aplausos. ¿Fuera? La ría aplaudía con gaviotas. Y el barrio esperó en la fiesta, mesas en la plaza. Pinchos volando. Bert Solaris improvisando rimas sobre amor vasco gay. María bailó con Javier. Lento. Redimiendo años perdidos. Mi padre me abrazó torpe, orgulloso. Hijo. El karma. Testigo silencioso. Sonrió en las sombras. La noche terminó en fuego sobre el agua. Chispas reflejadas como estrellas caídas. Meses después. La vida se asentó en rutinas doradas, mañanas de café. Tardes de lecturas compartidas. Noches de cuerpos entrelazados. María visitaba. Ahora abuela postiza para sobrinos imaginarios. Javier y Pablo planeaban mudarse cerca. Tejiendo red familiar. El artículo de Elena ganó premio. Inspirando charlas en barrios vecinos. Pero el deán perdura, a veces. En el portal. Toco la puerta de abajo y oigo su rosario chasquear no en juicio, sino en oración por nosotros. Me pregunto, ¿el odio se extingue? ¿O solo hiberna? Bilbao responde con su lluvia fina, crece. Fluye. Renueva. Y en un amanecer. Mirando el Nervión desde el balcón. Miguel a mi lado. Susurro, valió la pena. Él besa mi sien, cada lágrima. El karma no planea, refleja. Y en ese reflejo. Vivimos libres.